Kia ora tātou, ko Tini Maata tēnei, te Kāreti o Pūtāruru. Ko tae mai nei tātou ki te tautoko te kaupapa whakahirahira a tō tātou taonga tākaro, ko te Kiorahi. At Hamilton boys. Yeah. Show them, show them. Yep. Yep. Me. Our goal is to have fun and be happy no matter the outcome. Mm. Nah, they're doing pretty good. They're alright. Not too bad. We're just having a good time, you know. We only had three days of practice. Ko te āhua, he pai te rangi, he pai te rangi, harihari koa ana te ngākau ki te kite i ā mātou tamariki e tākaro ana i tō tātou nei taonga tākaro.